te titiro pea tātou ki ngā whakahaere a Te Matatini, he uaua pea mā te kuia, mā te koroua rānei te tū ngātahi me ngā mokopuna. Nō reira, i a au e āta rautaki ana, e āta mahere ana i ngā whakaharatau, te wāhi ki taku punua iwi nei, he aha te huarahi māmā e eke ai ngā reanga katoa ki te atamira i te wā kotahi. He moemoeā tēnei ahurei nō ō tātou koroua kuia. Nō reira, ko te ū ki ngā tikanga, ko te ū ki ngā kawa o Ngāti Pikiao ake, E tū mātou i runga i ngā ōhākitanga o rātou mā, e tū anō hoki i runga i te ahurei o Ngāti Pikiao. Ka kīia ai ko Ngāti Pikiao tēnei e tū kaha nei i te ao.